Marilah kita dengarkan bersama selayang pandang tentang dua guru mulia kita, yakni muassis Pondok Pesantren Ibnul Amin Pamangkin, Tuan Guru Kiai Haji Mahfuz Amin bin Haji Muhammad, Tuan Guru Haji Muhammad Ramli, dan pengasuh yang kedua Ayahanda Kiai Haji Mukhtar bin Haji Salaman, sekaligus peresmian Pondok Pesantren Waladul Amin Putri yang akan disampaikan dan diresmikan oleh Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Fauzi Ahmad Kusasi. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan dan kita cintai seluruh para habaib dan para syaraib dimanapun mereka berada, wabil khusus yang hadir bersama kita di malam hari ini. Ulun kada dapat menyebutkan nama pian-pian, dan insya Allah tidak akan pernah mengurangi rasa hormat ulun kepada pian seberataan. Dalam kesempatan yang mulia ini, mari kita doakan para habaib dan syaraib kita. Mudah-mudahan yang masih hidup di antara mereka Allah panjangkan umur mereka, Allah berikan kesehatan, Allah lindungi mereka, dan Allah kabulkan hajat-hajat mereka, dan mudah-mudahan kita semua selalu mendapatkan berkah dari Allah melalui mereka. Juga yang sama-sama kita hormati, kita muliakan dan kita cintai para alim ulama, para guru-guru agama, para tuan guru sabarataan. Doa yang sama untuk mereka. Mudah-mudahan Allah berikan kesehatan dan Allah panjangkan umur mereka, Allah kabulkan hajat mereka, dan Allah lindungi mereka. Para alumni yang kami banggakan, ulun banyak kada pinando lawan pian, karena pian terdahulu benar masuk pada kami. Mungkin kami masih belum lahir, ada juga. Para hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis beliau menyebutkan zikrul anbiya minal ibadah, menyebut atau mengisah para nabi-nabi itu, ujar nabi kita, bagian daripada ibadah. Artinya kalau ada orang mengisah tentang para anbiya, para nabi, para rasul, yang mengisah dan mendengarkan itu sama-sama sedang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Betapa agungnya mereka, betapa mulianya mereka, sehingga nabi kita, manusia yang tidak akan bertutur kecuali wahyu dari Allah, menyatakan mengisah para nabi itu adalah ibadah. Kemudian lanjutan hadisnya, ujar nabi kita, wa dzikrus sholihin, mengisah orang-orang saleh. Ini ulun bahasa Banjar paham aja kalau di sini. Sini orang Jambu Burung juga ada apa? Mengisah para salihin, menceritakan para aulia, para ulama. Kata nabi kita, ujar nabi kita, kafarah, penebus, pengikis dosa dan kesalahan kita.
Mudah-mudahan malam hari ini kita dengan mendengar manakib tadi dan sedikit kaina ulun menambahkan apa yang pernah ulun dengar cerita ini mungkin kada disebutkan di sini akan menjadi penyebab dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, kemudian Allah turunkan rahmat kepada kita semua. Tadi ulun diminta selayang pandang. Kenapa selayang pandang? Jangan terlalu lawas gitu kan? Ringkas lah, mudah-mudahan ringkas. Nah, Allah ini bisa diingat. Selayang pandang tentang dua guru mulia kita. 67 tahun yang silam. Persisnya tahun 1958 di sebuah desa yang namanya Pamangkih, Kecamatan Labuan Amas Utara, Kabupaten Hulu Sungai Tengah Barabai, berdiri sebuah pondok yang sangat sederhana dengan dilatar belakangi tadi wasiat sang guru mulia beliau Syekh Abu Bakar Sulaiman Tambun Jakarta. Ini Syekh putuhnya Allah Abah. Abah itu berkisah, mungkin hampir berataan kita mendengar. Ujar sidin, aku putuhnya itu lawan guruku Syekh Abu Bakar itu. Waktu membaca kitab Risalah Mawanah. Guru sidin di Makkah. Dan sidin berkisah lawan Abah Ulun. Abah Mahfuz ini berkisah lawan Abah Ulun. Karena Abah Ulun ngaji di Mangkih juga. Abah Ulun Ahmad Kusasi mungkin pian bertamu. Jadi waktu sidin hendak bulik kawadah kita ini diawali dengan mimpi sidin. Di dalam mimpi itu sidin bermimpi bahwa Ibnu Hajar sedang sakit. Ulun ulang. Itu di buku manakib sidin tuh Abu Hajar sebujurnya Ibnu Hajar itu. Ibnu Hajar, kada Abu Hajar, buku manakib sidin itu ada Abu Hajar. Ulun mendengar kisah itu dari Abah Ulun Ibnu Hajar, karena Ibnu Hajar itu anak lalakian dari Hajar. Hajar itu bini oleh tuan guru Muhammad Amin, kuitan tuan guru Muhammad Ramli. Jadi yang dimaksud tuan guru Muhammad Ramli. Jadi di dalam mimpi itu sidin bermimpi bahwa Ibnu Hajar sakit. Abah itu bingung siapa Ibnu Hajar itu. Akhirnya waktu sidin bimbang bingung itu, lalu mendapat pencerahan di hati sidin, lalu sidin paham nang dimaksud Ibnu Hajar itu kuitan sidin Tuan Guru Haji Muhammad Ramli. Ternyata setelah bulik beneran sidin kada tapi kawal lagi mengajar. Ringkas kisah selayang pandang dari sidin bulik. Nah waktu bulik itu, ini kisah ulun dapat dari Abah Ulun dari sidin langsung. Sidin sama guru sidin Syekh Abu Bakar ini, lalu oleh guru sidin diminta jangan langsung ke Banjar, bertahan dulu di sidin di Jakarta dulu, dilelamakakan awak sedikit di sidin. Jadi sidin berkisah wan Abah Ulun tuh tertawa sidin, karena di sidin aku nang kaya pupuyuk kakaringan di sidin. Nah Pak Guru kepuyuk kakaringan tuh Pak, kepala di sidin ganal hendak pada awak di sidin karena kurus. Sayangnya guru sidin ditahan di sini Jakarta beberapa waktu. Ujar sidin menyambat lawan Abah Ulun tuh anu di sidin dilelamakakan sedikit dulu awak di sidin. Julun, sayangnya guru sidin. Nah ini Syekh putuh sidin. Nah kembali, jadi pada tahun 1958 yang melatar belakangi berdirinya pondok pesantren Ibnu Amin, diantaranya itu wasiat sang guru mulia ini. Berdirilah Ibnu Amin, kemudian santri pertama, santri gelombang pertama itu diantaranya yaitu ayahanda Ki Haji Mukhtar bin Salaman yang selanjutnya menjadi penerus beliau. Nang hendak ulun kisah malam hari ini
dua orang guru kita ini ternyata ada beberapa persamaan. Yang pertama, kedua-duanya mendapat anugerah dari Allah, sama-sama dicintai oleh guru mereka. Ayahanda Mahfuz Amin ini mendapatkan kecintaan dan ada nama besar di hati guru Sidin Syekh Yasin Al-Fadani. Kanda Haji Muhammad Arsyad bekisah lawan ulun, menangis Sidin bekisah lawan ulun di kantor nang ada ini, berduaan bekisah. Ujar Sidin, Paujiyai Sidin, waktu Syekh Yasin Al-Fadani itu tahun 1988 datang ke Indonesia jadi tamu negara waktu itu. Lalu Sidin itu sampainya di Jawa aja, kada sampai ke Kalimantan. Lalu sang murid ayahnya Haji Mahfuz Amin ini saking rindunya lawan sang guru, masalahnya kada berduit. Cakap berduitnya mana ya? Kada berduit, mengumpulkan duit untuk berangkat ke sana menemui sang guru. Imbah bertamuan ke sana, Mas Sidin bersyukur benar. Bulik Sidin ke Banjar, Mbah bulik sakalinya Syekh Yasin yang ini dapat berita Sidin ke Banjar. Cuma kada sampai ke Pamangkih, kayak itu kabarnya. Oma almarhum abah ini kada kau makan Sidin seharian. Kenapa? Karena paguruan sampai ke Banjar, cuma kada sampai ke Pamangkih. Sebagai murid kada pernah bisa memaksa guru, pasrah Cuma hati ini rasa sangkal bener, guru berjejak di bumi Kalimantan tapi kada sampai ke pondok Sidin. Tulak Sidin ke Banjarmasin, ke Bendara bersama sekian murid-murid Sidin yang ada di Kalimantan dan yang lainnya untuk menyambut sang guru mulia berdataan ini. Sakalinya jar ke Asad nangis Sidin berkisah lawan orang. Begitu Syekh Yasin keluar di pesawat, manusia yang ujar arwah guru Abrar tadi disebut Kanda Haji Muhammad Abrar. Syekh Yasin ini ujar Kanda Haji Muhammad Abrar sehari itu paling banyak 12 kalimat bepandir. Jadi ulun biasa tuh ucap lawan Sidin, cun pian belajar lawan Sidin kayak apa? Waktu mencabuti huban Sidin di rumah, kayak apa cun pian belajar lawan Sidin? Imbah Haji Sidin jar Abrar, ya Sayyidi akru hadzal kitab, guru bacalah kitab 6 Sidin. Mbah baca berapa kuat? Kok ada keterangan? Mbah tuntung wallahu alam. Habis sekalinya guru mulia nang datang ini waktu turun di pesawat, napa kalimat nang keluar di muntung Sidin? Aina Mahfuz Amin. Mana Mahfuz Amin? Akhirnya Sidin berbuat di motor sampai ke Pamangkih. Di Pamangkih tahun 88 itu tahun 88 kejadiannya. Sat khadir pian namanya. Namanya pian lah. Rasanya beliau ini mana namanya? Ulun belum masuk. Mbah Sidin datang mau masuk. Pian bertamu. Sudah keluar. Itu menunggu seharian. Nah, bujar itu. Nah, itu gurunya beliau tuh. Nah, okay. Ini Syekh Yasin. Yang kedua, ini kisah dari Abah Ulun. Abah juga berkisah, Abah Mahfuz Amin juga berkisah. Ujar Sidin, aku sasi supan menara aku Sidin. Waktu Sidin tulak haji yang kedua ke Makkah. Ujar Abah Mahfuz, aku supan benar. Supan benarnya kayak ini Sidin. Waktu aku datang wadah Syekh Yasin Al-Fadani hendak mengilangi guru. Sampai di sana di rumah Syekh Yasin ini berduduk ulama-ulama besar di samping kiri kanan Sidin. Aku nijer Abah merasa tamu-tamu mulia nang tak kumpulan tuh cakap ibarat bahasa kita Banjar nih asa takarisit awak, asa mindir tuh nah. Sehingga jadi Sidin asa kaduan nih beparak lawan Syekh Yasin. Kaduan nih nah hendak duduk apa anahan apalagi duduk hendak beparak aja kaduan nih. Cuma begitu Syekh Yasin melihat Abah di Muar Lawang, jadi mengawai ta'al didudukakan di higa Sidin. Lalu ada yang menakuni bahasa Arab,
Lagi dahulu ulun tuh ada mengerti. Artinya siapa orang nang dihigapian? Jawab si Yasin, huwa rijalun minal jawi. Ulun rijal tuh ada mengerti dahulu. Ulun belum masuk pesantren. Mun rijal ulun banyak kawan nangaran rijal. Sakalinya mbah belajar jar Abah Muhtar rijal tuh orang mulia, orang hebat dari Kalimantan. Jadi Abah majisin supannya aku peguruan menyambat kayak itu. Ini almarhum ayahanda kita Kiai Mahfuz Amin. Artinya di hati guru ini luar biasa. Jadi ulun teringat perkataan Abu Yazid Al-Bustami, ahbib awliya'ahu liyuhibbu fa innallaha yanzuru ila qulubihim fala'allaka ismaka fiha. Cintailah para kekasih Allah karena Allah memandang hati mereka. Mudah-mudahan sidin ngaran kita ada di hati mereka. Mudah-mudahan nih kita nang ini ada di hati Abah Pengasuh nang berdua tuh. Jadi Abah Pengasuh sudah ada di hati guru sidin Syekh Yasin Apadana. Abah Pengasuh sudah ada di hati guru sidin Syekh Abu Bakar Sulaiman. Abah Mahfuz besar nama sidin di hati guru Anang Sya'rani. Jadi wajar kalau pondok beliau, ilmu beliau sangat diberkahi oleh Allah karena Allah memandang ke hati guru-guru sidin. Sidin bahasa kitanya beendak di hati guru sidin. Ini ayahanda Kiai Mahfuz Amin, Abah Muhtar. Keduanya kalau tadi lah nang samanya aja ulun kisahkan. Abah Muhtar ini sidin berkisah langsung lawan ulun. Sami'tu hadza min uzunaya. Ulun dengar seorang lawan sidin, ujar sidin, aku puji sidin yang paling ngalih sekolah tuh di mana aja bila hendak istirahat. Ngalih itu guru menangati berataan. Kenapa sayang sidin? Kalau di hati ayahanda Kiai Mahfuz Amin 2 tahun kurang lebih sebelum sidin meninggal, dan rencak ulun menyambat tahadusan bimbingan supaya kita tahu bilanya habis asar ulun baru mengajar jam 4:30 di kiau sidin Kasubarang. Ulun tuh paling takutan bila di kiau sidin tuh, dan kada ulun aja bertahan ya ulun ada nang berkisah lawan ulun hanyar tadi waktu alumni acara alumni tadi. Jadi berkisah beratan alumni itu kada nang supannya berkisah pengalaman mereka lawan sidin. Aku di sini biasa bilang udah arwah Abah bayi datang ini langsung masuk buka lawan sidin masuk di sidin siapa nang nyuruh masuk di sidin paksa bebulik pulang kan. Jadi pas bebulik kada bersalam, assalamualaikum, waalaikumsalam, duduk, siapa sini mau duduk di sini. Jadi waktu itu Abah tuh melajari akhlak bertahan. Nah jadi kisah itu dandang seumpamanya wantar sehingga saberataan santri itu bila berurusan lawan arwah Abah tuh takutan benar. Ulun pernah pengalaman yang sangat menakutkan lawan ulun juga. Suatu ketika di pesantren itu jam bibinian lawan lakian kada sama. Bisa dipaham? Ini lain mahal bio di sana kayak. Maka artinya kalau umpamanya di jam lalakian jam 7:05 umpamanya di bibinian jam 7:02 kan beda. Arwah Abah tuh anti beda, sidin paling teliti. Jadi karena kada sama di bibinian dilajari sidin palak mau kur jam jua, di lakian belajaran palak mau kur jam jua. Kenapa beda ilmunya satu dari sidin? Ujar sidin, suruh akan sidin nang mau ukur jam di lakian dapat sidin ke putri. Kenapa waktu itu nang mau ukur jam kadadaan orangnya? Guru nang mau ukur jam itu kadadaan. Sekalinya pas kadadaan maka arwah Abah nang mengiau. Jadi ada yang menyuruh Pak Uji jadi tangi Abah tuh bekiau. Oh majun iya ini ulun nang kiamat nih masalahnya. Kada ulun datangi pacangan ribut saberitaan ini nih. Ulun datangi ke situ. Imbah ulun datang cangang sidin.
Jisidin kenapa nang ini nang datang dalam hati ulun kenapa maka ulun nang datang padahal ulun ini cakap bahasa kasarnya jadi tumbal aja jangan nih. Jadi sampai ke situ cangang sidin imbah cangang angkat terubu aja sidin rubu ada ulang segitiga tuh itu orang sanggup mengukur jam tuh itu imbah ulun angkat ulun lihat itu nang apa ngarannya tim baratnya tu ampun sidin bungas benar pah jan insyaallah ini selamatan aja dalam hati ulun mau kornehan nggih baya ulun angkat ulun nang ini turun di pelataran sidin tuh mencari kan tuh semen di halaman mencari di mana nang paling rata karena ulun yakin udah abah nih bila nyeluput mah andak aja selesai udah nih kiamat hari ini ulun andak di nang rata mbak ulun andak nang pas rata ulun sirit sidin takurihing wah selamat di loneng ini ya udah ya, ada sudah lampu hijau kan mbah itu bah julon berapa asal mutlak lawan budul kotornya belum lihati benangnya diubah sidin pah julon neng ini pulang sahuar ulun rata akan nih ulun pasakan kan tuh punya 60 atau umpamanya 58 kan pas dipasakan imbah dipasakan ulun yakin abah ini sudah mau ukur tinggal lagi sama kan lawan sidin baya ulun ukur bah jalan jam sekian pipinian ini nang salah aja sidin wah ulun gagah berjalan bulik lagi selamat ulun jalan nah itu pengalaman ulun yang paling menakutkan lawan ulun nah cuma 2 tahun sebelum meninggal itu nang hari-hari sidin mengiau kecuali sehari nang tahalat 2 hari sidin ini bisa benar memandiri ulun mulai ulun segan lawan sidin sampai ulun kehandakan terus bertamuan lawan sidin kan ada takutan lagi nah di sini sidin menyebut pujian sidin lawan Abah Muhtar sampai sidin berwasiat lawan ulun ujar sidin Fauzi bilanya aku kena habis umur bila aku meninggal di sidin ikam pingkuti Haji Muhtar pegang Haji Muhtar sidin Haji Muhtar minal mukhlisin sidin ini orang ikhlas ulun lagi dahulu bingung ujulun abah nih kenapa mengisah kisah nang sebesar ini ulun belum mengajar ulun masih nyantri ternyata itu untuk sang ulun hari ini ulun yakin benar arwah abah itu termasuk manusia yang dikatakan oleh Nabi ittaqu firasyatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah berhati-hatilah dengan orang mukmin yang seperti ini mereka itu memandang dengan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala nah jadi Abah Muhtar ini disayangi benar juga oleh Guru Sidin waktu sidin mengaji wadah guru sidin tuan guru Anang Sya'rani di Martapura sidin berkisah lawan ulun insyaallah tasampuk lawan sidin nih ada kisah jauh lebih lah artinya kisah tuh kada banyak bang yang ditahwakan cuma mun ulun tasalah berarti nih saksinya nih sidin dengar juga cuma di lain kesempatan ujar sidin guru Anang Sya'rani itu di penghujung umur sidin garing waktu sidin garing itu oleh dokter ya kah bahasanya nang memeriksa orang garing itu dokternya kalau dokter lain kalau pak ujar dokter guru Anang Sya'rani ini harus sidin total istirahat kada boleh kegiatan sidin harus istirahat total jadi pengajian tutup semuaan belajaran tutup semuaan lalu Abah Muhtar ini diucapi sidin ikam nangai seikung jangan parai jadi Abah Muhtar ini hari-hari belajar sampai sidin dipadahkan murid yang kada beradab kayak itu kalau kamu mendengar juga kisah di lain waktu aku sidin hendak kayak kada belajar cuma sidin ikam nangai kayak apa aku sidin kada belajar sidin nang mencari ikam nang terus belajar sampai sidin pernah dipadahkan santri yang kada beradab karena kada tahu kisahnya orang guru Anang tetap meminta sidin belajar nang lain kada belajar ujar lun ganalnya Abah Muhtar itu di hati guru Anang Sya'rani jadi inilah nang menyebabkan
kita murid sidin nih nang rasanya kadada bayangannya bisa membaca kitab nih guru tiba kisah lawan nolon, tapi rupanya dengan keikhlasan guru-guru kita yang di atas mulai nol kita alhamdulillah bisa hari ini seperti nang ada ini. Satu, persamaan nang berdua. Nang kedua, sama-sama orangnya kulit, sama-sama orangnya tangguh berjuang. Kalau ayahanda pengasuh Kiai Haji Mahfud Amin sudah tadi ulun ringkas, ulun mengisahkan Abah Muhtarnya aja. Ini sudah kalau tepian bacakan tadi. Abah Muhtar sebelum meninggal sekitar 5 tahunan berkisah lawan ulun. Uji sidin puji cakanya Haji anu pengaranya Kak Abrar masih hidup ikam takuniha kisah ini. Waktu sidin tulakan ke Makkah, Masya Allah, ulun ingat saja arwah Abah ini luar biasa. Abah Mahfuz, waktu Abah Mahfuz tuh bulik di Makkah, hendak bulik tuh sidin minta surat lawan Syekh Sulaiman Al-Banjari, pemilik hotel di Makkah itu. Sidin begana di Makkah kan mengaji di situ. Nah, jadi sidin waktu begana di situ ada gedung, sidin begana di situ. Waktu hendak bulik, sidin minta surat lawan Syekh itu, tanda tangan pian, karena suatu saat kalau aku mengirim muridku sidin tolong terimakan. Coba bayangkan, berdiri pesantren itu setelah sidin 20 tahun. Sudah sidin minta surat bahwa sidin akan mengirim murid sidin. Ini kada firasat dari Allah lah ini. Nah, berdiri pesantren tahun 58 itu sudah 20 tahunan. Kemudian Kanda Abrar masuk tuh sudah beberapa tahun berjalan. Lalu waktu ayahanda Kiai Mukhtar sama Kak Abrar tulak ke Makkah. Itu waktu tulak ke Makkah itu. Lalu membawa surat itu mendapati Syekh karena hendak minta tempat, hendak mengaji di Makkah, hendak menyewa gedung. Tampayakan surat itu, uji sidin bujur ini surat. Sudah puluhan, 30 tahunan surat. Cuma ujar sidin nang jadi masalah, gedungnya penuh. Kada kau menerima, bukan menolak, penuh. Beberapa hari pulang, datang pulang, sama jawaban. Datang pulang 3 kali, sama jawaban. Coba, mun 3 kali kita mikir kada? Mun ulun 3 kali sudah selesai udah. 4 kali kada diterima, 5 kali kada diterima, 6 kali dasar kada tempatnya. Pas itu sampai rasanya 7 kali Abah Muhtar tuh garing sini karena guring di masjid garing. Jadi jarak Abah Muhtar berar datangi lagi Kabra tuh menangis dia melihat Abah Muhtarnya garing. Jadi jarak Abah Muhtar berkisah puji sidin Haji Abrar tuh berperasaan aku nih habis umur. Nang ke-8 kali datang, ke 8 kali itu ini 8 sudah kan diterima, masih diterima. Jadi ujar Kak Abrar, Kak kan di pondok kita kakak ajar aja kan, Kak kadusah lagi kayak kita, kadusah lagi. Ujar arwah Abah Muhtar, berar inilah ilmu tuh mahal, ilmu tuh larang. Sekali lagi berada, sekali lagi 9 kali. Nang ke-9 itu oleh Syekh Sulaiman Al-Banjari ayu jaji sidin. Cuma gedung hibak guring di gerasi. Ujar Abah, nih apa ngarannya? Debunya nak istabah nih. Dikarik oleh Kabrar. Abah Muhtar itu kan berdaya lagi sini sudah garing. Dikarik, diberasihi, diuraki lalapik. Imbah itu sidin ke pasar Kabrar nih menukar kol, menukar cacapan macam-macam, berharap mudahan Abah mau makan. Aku sin waktu itu ada mau makan dia sidin. Kabrar nih memirik sambal tuh banyu mata nih gerebakan, menangis sidin. Kandakan Abah Muhtar nih makan. Jadi aku di sini padahal di sini kada liur sama sekali. Cuma aku melihat Kak Abrar nih, sini Abrar ini gerebakan banyu mata mana menyambal tuh. Aku makan di sini, aku menggembirakannya. Karena perasaan Kak Abrar aku nih pacangan meninggal karena garing. Nah ini olitnya nang berdua. Abah Mahfuz gitu olit, Abah Muhtar gitu. 2. Sebutin lagi lah.
Ada bapak sebutin lagi lah. Nah, nang sama, nang ketiga nang berdua nih sama dianugerahi Allah akhlak nang mulia sama gurunya. Ayahanda Mahfud Amin, insya Allah nang tadahulu pada kami tahu kisah ini, mudahan ini segenang tadudi. Arwah abah tuh dahulu kada mau begambar, bujur lah, kada mau begambar sidin umpat pendapat nang menggambar begambar tuh kada mau, kecuali darurat benar bola paspor hanya mau sidin. Itu kada mau pada kawa kemakahan. Jadi waktu Syekh Yasin datang, maka fatwa sidin, pendirian sidin ini tahuan ulama di situ. Waktu Syekh Yasin datang, Syekh Yasin digambar gena, Syekh Yasin digambar mau. Lalu ada yang menggayai sidin. Nah, ujar orang Tuan Guru Mahfuz, kayak apa hukumnya bergambar? Coba bayangkan biar. Jawaban sidin, kalau pang sidin pemain jawab rasa sangkal kada. Aku di sidin tasarah guruku haja aja sidin. On akhlak sidin. Aku umpat guruku haja sidin. Nih akhlak beliau. Kemudian ampun Abah Muhtar yang terakhir. Ini ulun catat di dalam catatan ulun pribadi dan ulun sampaikan untuk para alumni, mudah-mudahan ada manfaatnya. Tahun 2000 waktu pertemuan pimpinan pesantren se-Indonesia, sidin mewakili Kalimantan Selatan berangkat, ulun membawakan tas sidin. Ringkas cerita, bagana kami kayak Ustadz Bermau ini sidin di perjalanan, bagana di tempat hotel itu. Sebelumnya itu tuh sidin berucap pas sampai ke sana, ujar sidin Pak Uji, cariakan nami sidin kamar nang surangan. Nggih bah julun, ulun dapati panitia. Julun panitia, adakah tempat asrama nang cukup untuk satu orang aja surangan? Kada dapat aja di sini. Semuaan karena banyak se Indonesia, satu ruangan tuh banyak semua. Memangnya kamu sidin dari mana? Dari Kalimantan julun. Siapa sidin? Orang tua kah? Enggak jun. Ini sidin bahasa di sudin. Sepuh kah orangnya jar gitu. Ulun dahulu sepuh tuh ada mengerti. Julun sepuh tuh apa? Jadi sidin sepuh tuh tuha kah jurang? Gitu kan tuha benar orangnya. Dasar tuha kan Abah Muhtar. Umbah ulun padahkan orang tuha cepat mencari. Cuma imbah mencari itu kenapa? Kadada tempat atau kamar tuh nang untuk sorangan tuh kadada hanya untuk 4 orang. Ulun padahkan bah julun. Kalau untuk nang sorangan kadada, tapi untuk ba-4 ada. Kayak apa bah? Ayo sidin nang ba-4 tuh aja sidin. Nah, Allah rupanya menghendaki kehendak sidin. Nang ba-4 itu dari 4 provinsi ternyata 3 nang kada hadir. Jadi berapa sisanya? Nih jadi sama jadinya baik lagi luas surangan kan? Jadi nasib baik sidin. Ulun lihat sidin surangan, bah surangan lalu ulun pandiri sidin. Bah julun mun pian surangan, baik ulun 4 pian. Masalahnya kalau pian hendak tak ambilakan apa atau tak cariakan apa, jadi nyaman ulun cariakan ayo haji sidin. Nah, guringlah kami di sana. Malam pertama lampu tuh sidin dipajahi sidinnya, lampu dari luar cahaya tarang aja. Ulun guring sidin guring. Sakalinya jam 2 sidin bangun. Berjalan naik sidin. Nah, Bapak bahasa kitanya nih. Begamat. Ulun tahu sidin ini supaya ulun jangan tabangunan. Begamat sidin. Padahal ulun tabangunan tabangunan tuh takutan melandau. Ulun lihat sidin mandi, imbah mandi sembahyang, imbah sembahyang berzikir. Sudah parak subuh, poje sidin parak subuh bangun ulun. Malam nang kedua, bila kada malam kedua, malam ketiga kada ingat ulun. Ketahuan sidin ulun bangun. Nang kayak apakah kada ingat Jon, akhirnya mbak ketahuan sidin bangun, tak
katik sidin lampu menyala lagi kepuat aja juga kada bisa menahajud juga malam itu. Jadi pas itulah, nah ini nang hendak ulun kisah nih. Waktu sidin sembahyang tuntung berzikir tuntung nunggu subuh, ulun duduk sidin duduk, uji sidin pauji sidin. Mengaji ilmu agama itu sidin kada baadu kepintaran. Kalau mengaji umum sidin siapa nang paling pintar itu kena nang paling sukses. Tapi mengaji ilmu agama ini sidin bahaharatan hati lawan paguruan. Bahaharatan artinya bebagusan hati lawan paguruan. Artinya kita bebisa-bisa supaya ngaran kita tuh terukir di hati guru kita. Bila jasidin orang itu banyak di hati gurunya, lihat haji sidin kena di kemudian harinya. Makanya kenapa Abah Muhtar kayak itu? Karena di hati guru sidin. Kenapa Abah Mahfuz Amin? Karena di hati guru sidin. Kenapa Guru Abrar? Karena di hati guru sidin. Uji sidin baharatan hati lawan paguruan. Jadi sidin berkisah lawan ulun mungkin ini nasihat untuk kita berataan. Uji sidin aku kada pernah kada lawan Abah Mahfuz kita ucapin lah. Nah ini dia. Aku kada pernah ada kata kada lawan Abah Mahfuz. Biasa Abah tuh Haji Muhtar sidin. Aku isuk hendak ke Banjar, ada duit sidin, ada bahaya aja sidin. Padahal kada ada. Jadi julung kayak apa bah? Haji sidin malam tuh kami berbagi tugas lawan bini berhutang. Yang penting isuk sidin ada duit untuk berangkat urusan pesantren. Nah, ulun lihat inilah persamaan-persamaan diantaranya. Banyak lagi nang lain, cuma nang lain aja pulang hendak menyuruh berkisah. Ulun 3 kisah itu aja nang dapat ulun sampaikan, mudahan ada manfaatnya.